Nuummi timersortarfissuarminngaanniit Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni malinnaaqataalluarisi. Pilersaarutit malillugit massakkut nalunaaqutaq marlunninngaanniit aallartittussaanikuugaluarput. Arnat volleyballimi pissartanngorniutivinnerat. Bronzennanniuttulli uku maannakkut assimi isigisagut. Aappaluartunik atortut TVK Tasiilaminngaanneersut aamma AVI Maniitsuminngaanneersut. Sætsit tallimaat atorlugu maannakkut bronzennanniupput. TVK Tasiilaminngaanneersoq maannakkut siuaqqavoq. TVK 1996-imi nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasalernermi kingorna medaljinnannikuunngitsoq. Oqaluttuarisaanermi ilanngutiinnariaavoq una unammineq naammassippat. Maannakkut sætsit tallimaanni 10-9-mik siuaqqapput. Maannakkullu sungaartumik atortut AVI Maniitsuminngaanneersut arsamik aallartitsipput. TVK unammersuarnerit aallartinneranni suli ajugaanatik ingerlaartut, kisianni unammersuarnerit ingerlaneranni imminnut sungiukkiartortutut maannakkut uani unamminermi ajunngivissumik arsarput. Tassa sætsit tallimaanni pointit 15-it taamaallaat tikillugit unammisoqartarput sætsini nalinginnaasuni. Sætsini nalinginnaasuni 25-mut ingerlasarlutik. Tassa uannut naqqilaassaanga, TVK GSS hold 2-mut ajugaanikuupput. Taamaalilluni bronzennanniunnermut ingerlaqqittussanngornikuullutik. Maanna AVI Maniitsuminngaanneersoq aqqanileraarluni siuarpoq. TVK maanna suli quleraaqqasoq AVI-lu maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Unammisut naligiilerput tamarmik aqqanileraarlutik. Tassa 14-14-imut naligiinnassagaluarunik pointinik marlunnik pinngitsooratik nikingasariaqaramik unamminerup naammassinerani, taamaammat 14-14-eritassagaluarunik 16-imoortussaassapput, taamaalillutik tassa sivitsulaaqattaarneqarsinnaalluni unammineq. AVI-p smasseriagaa anivoq. Taamaalillutillu TVK Tasiilaminngaanneersut aqqaneq-marloraarlutik siuarput. Dommerit arlaatigut isumaqatiginngissimammat qanoq, linjedommeriusoq una. Titarnerup kisianni nakkutilliisoq. Isannaralu tikkuarami. Aap, taamaalillutillu AVI pointinnatsinneqarlutik aqqaneq-marloraarput. TVK aqqanileraaqqasut. Netsit qaninaarlugit qummoorneqartoq. AVI-rmiut imatut TVK-miut iluamik periarsinnaanngikkaat AVI matermut tutsikkamiuk pointimik pissarseqqippoq. Tassalu maannakkut AVI 13-inik pointeqarpoq. TVK aqqanilinnik pointeqarpoq. Tassalu matchbolt. AVI-rmiut pissarsiarivaat. Pointinik ataatsimik pissarseqqikkunik ukioq manna bronzennattussanngorlutik. TVK unamminerup ingerlanerani ajunngivissumik akiulluarsimaqisoq suli periarfissaqarpoq. Kisianni tassa arsaq aallarteriarnerit tulliuttut AVI-p natianut arsaq tutsittartussaassallugu. Arsaq anisimanngilaq. Taamaalilluni AVI Maniitsuminngaanneersoq ukioq manna bronzennappoq. Tassa takusinnaasatsitut arsarfiup sinaatungaani nukarfasoqarpoq erfalasunik aappaluttunik tigumiartunik, taakku arsarfiup sinaatungaa nakkutigisarivaat. Arsaq aninersoq isernersorluunniit nakkutigeqqissaarlugu uku dommeriusut qaqortumik atortut. Arsarfiup iluani pisut annermik nakkutigigaat arsaq sumorpiaq tunnersoq. Taakku tungujortunik atortut erfalasunik aappaluttunik tigumiartut nakkutigisarpaat. Tassa unammineq imatut ingerlaarpoq. Sætimi siullermi TVK 25-22-mik ajugaavoq, sætip aappaani AVI 25-19-imik ajugaavoq. Taavalu sætsit pingajuanni TVK 25-22-mik ajugaavoq. Sætsit sisamaanni AVE 25-20-mik ajugaavoq. Tassalu maanna sætsit tallimaanni AVE 15-eraarluni ajugaavoq, TVK qulinik pointinnattoq. Tassalu taamaalillutik TVK bronze qaninnguuleraluarlugulu naamaleraluaannaq. Tassa taamaattoq angunngitsoorpaat. Sætsit sisamaat isiginnaallatsiarakku tassani siuaqqalaaleraluarput. Immaqa pissanganera pissutigaanni tassani. Taava ukua aappaa Maniitsormiut misilittagaqarluarami taamaalillutik sætsit sisamaat 25-22 ajugaavai. Kisianni taamaattoq aamma angusaat ajunngeqaaq ukioq manna nummer 4-nngorlutik. Taamaappoq. Illoqarfimminnut utertussanngoramik. Immaqa tassa taanna illit eqqaasat immaqa oqaluttuarisaanermut ilannguttussaagaluarpoq, tassa bronzennattuunik taanna assut aamma maannakkut inuttaatut isigisinnaavarput. Soorunami angorusulluaraluarlugu inuttai nikallungap assut tassami timersortartuugaanni taamatut angusaqarusukkaanni aamma tupinnannginnera taamatut nikallungassagaanni taamatut uiminnannissaq taama qanillitigaluarpoq. Tassa unammersuarnerit ingerlanneqarneranni iligiit tassami peqataasut pointeqarnerit finalimut annguttussanngorlugit aaqqinneqarnikuupput. Arnat iligiit pingasuinnaat ukioq manna pissartanngorniuteqataapput, taamaalillutillu ukioq manna Sisimiuninngaanneersut AVS. AVS bronzennapput, taavalu uani unamminermi aallartilersumi finalemi unammisussanngorlutik Nuumminngaanneersut GSS aamma PVN. Taakku kissaseriarunik aallartikkumaarput. Siorna PVN nunatsinni tassa pissartaapput. Taava taakku unammisut aallartileriarpata uterfigeqqikkumaarpugut. Tassa volleyballternermi arsarfimmi isersinnarlutik minutsit 15-it missiliorlugit kissassertarput arsaq sungiunniaqqilaarlugu, arsaq aallarteqattaarlugu, smasheqattaarlugulu, taamaasereeraangamik aatsaat ilisaritinneqartarlutik. Taamaammat uku kissasserneranni maanngaanniit nipangilaarallassuugut, kisianni aamma eqqaasinnaavarput arnat finalertut naammasseriarpata angutit ajugaanniutivinnerat aamma pisussaavoq, tassani unammiumaarlutik PVN aamma GSS tamarmik Nuumminngaanneersut. Taakku klubbit tamarmik Nuumminngaanneersut imminnut unammillualaavittaramik. Periussaagut aamma ajugaanniutivinnermi aliikkusersorluarumaaraatigut. Unammineq aallartileriarpat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput pigeqqissavarput. Uku unammisussat kissasserneranni nipangerallalaarpugut. Nipigorusalersimassaaq. Utaqqiisaat ilinniapallakkaanni nummer 2, Sille Holmgaard. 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 Sinneri ilisarnera. Naa, una ataaseq. 12. Michael Sørensen. Soorlu uanga aamma taakkuusinnga. Venstre. Tre. Ina Mathiassen, IVK-mi unammisarnikuuvoq. Karinakkut arsartuitaa sungiusaasuuppaa. Kisianni Mikap tunniarpaa. Mikaali, ja. Aamma ukua inatsisikuuvoq ilaa imaattoq. Maannakkut malinniarsaatsi arsaaffiga. Aap. Karina Nissen. arsarpani. Taava anfører kisiat saaffiginnissinnaavoq. Ikke endnu. De skal først til at køre smash opvarmning. Det tager 15 minutter i alt med opvarmning på banen. Ja. Ippassaq arsassagaanni. Sættini 20 tikinniarput. AaVG-mi ila Albertic Alaskalu kissasseraangamik smashiusaqattaaraangamik. Asuk naluara. Aperinngilara. Aamma ila aperinissaa tamattununnga ila. Vivianip assut amigaatigigaa maani Marie Malene. Taavalu meerartaaqarpoq Paninnguaq Larsen. Taavalu Karo. Marie Malene sumani? Nammineerluni TV-kkut saqqummerunikuummata eqqaasimmaarpara. Siorna kræftimik katersuiniarmata Marie Malene apersortinnikuuvoq. Nammineerluni saqqummerunikuummata eqqaasimmaarpara. Una. 67 minutsit missaat. 67 minutsit missaat. Ja. Sinnertut nalunaarutigisinnaarput, arnat unamminerat naammassippat, angitsisoqassammat, eqqortugassat 23 Aammammini, isersussat, assigisaatut aamma takuneqarsinnaapput. Nummer 25. Tallimasigaannilu 100 kroner. Nå, det er Carsten. Nu, der er cirka 10 minutter til det er færdigt med at varme op inde på banen. Ja, okay. Ima, qaangernikkut kisianni taamaakkaangamik niussarteqqittaramik taamaannak qaaquneqarnissaaqartunga. Ima toqqissisimanersoq, niussarneqarnissaa. Aamma eqqaavaatigivara qallunaaq. Aamma amigaatigissagaa. Ima sisamat. Karu. Torsinnaarluta. Paninnguaq. Taanna. Qalmatiina. Qalmaat taanna. Iina. Okay. Den del af opvarmningen med serverne, det tager cirka 3 minutter. Så går det ud af banen, og så er der indmarch bagefter. Ja. Nu går de ud. Nu går de gamle hjem. Så kan vi lige så godt begynde at gøre klar til starten. Ja, det er færdigt med opvarmningen ind på banen. Nu går det ud, så er der indmarch. Du tæller ned, når du er ved at være klar. Nuummi Timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqittussanngorparput. Finalertussat PVN aamma GSS tamarmik Nuumminngaanneersut. Arsarfimmi kissassernertik naammasseqqammerlugu maannakkut aniartortut assip teqeqquata tungaanut takusinnaavugut, tassalu erniinnaq isertussaassapput. Taavalu uku Qaqortumi atortut isaasut tassaapput uani unamminermi nakkutilliisussat. Taavalu immikkuullarissami pisoqartussaavoq. Arnaannarnik dommereqartussaapput. Niels Benjaminsen, taanna qanoq nassuiaatissaqarpa? Ja, tassa qujanartumik ukiut kingullerni Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffiata dommerinik imaat ineriartortitsineq ingerlanneqarsarigamikku nuannertarpoq taamatut dommerinik piumassuseq aamma takkuttoqartarami, taamaattumik aamma qujanartumik maannakkut arnat finalerneranni arnanik første dommer, anden dommerilu taakkunani tassani dommerisoqassaaq. Uani dommerisussat tassaapput. Ja, tassaapput anden dommerisooq ataani nikaffasussaq Pulatta. Pulatta Egede, taavalu første dommeritut Nuka, taama Nuka. Ukua qorsarpaluttumik kiatillit GSS-ermiut isereersut kingulliullutik tasiorlutik iseriartortut tassaapput PVN Kalaallit Volleyball Nuuk. Taavalu taamaaseriarpata maannakkut arsartussat ilisaritinneqassapput. Taavalu uani pissartanngorniunneq siunnermi GSS-imi sungiusaasoraara Michael Lennert. Malillugu taanna ikiortitut sungiusaasuuvoq. Karina Marinke sungiusaasuuvoq. Højttalerikkut oqaatigisaa kukkulaaramik Karina Marinke sungiusaasutut inissisimasutut ilaasa tikkuartorpaa taavalu, Arsaatigaluni sungiusaasuuvoq tassa Karina Marinke. Aap, taavalu Karen Berthelsen anføreriulluni. Naamik, Nuka. Aap, Nuka Geisler. Ja, Nuka Geisler. Nummer 8-mi kiatilik. Ja. Taanna anføreriulluni. PVN-ermiut sungiusaasorivaat Pavia Lyberth aamma Maria Malene Kreutzmann. Taavalu Maria Willumsen anføreralugu. Ja. Taava maannakkut unammersuarnerni unammineq inaarutaasoq arnani aallartilermat inuiattut erinarsuut appinneqartussanngorpoq. Torsuarsiorpalaartumik arnat ajugaaniutivinnissaat aallartittussanngortoq sioqqutilaarlugu inuiattut erinarsuut atorneqareermat maannakkut unammineq aallartittussanngorpoq. GSS-ermiut arsartuisa aqqi ugguuna assikkut atiisa allassimanera takutinngikkaluarlugu taapallassinnaavagut, tassaapput Pernille Olsen, Sine Holmgaard, Ina Mathiassen, Kulunnguaq Jeremiassen, Hanne Siegstad, Karina Meinke, Nuka Geisler, anføreriat Karen Berthelsen, Uiloq Heilmann, Paninnguaq Lynge, Maj-Britt Sørensen aamma Anni Davidsen sungiusaasoralugit, Karina Meinke aamma Kulunnguaq Jeremiassen ukiuni arlalissuarni volleyballertartuullutillu aamma nunanut allanut unammisartuni peqataasarlutik misilittagaqarluartut. PVN-ip arsartui Nukannguaq Berglund, Nuka Pivaat, Belinda Lange, Malia Willumsen, Marianne Kreutzmann, Katrine Lyberth, Inaluk Rosing Larsen, Tina Nikodemussen, Ivalu Frank Hansen aamma Pakutaq Juulsen, sungiusaasoralugit Pavia Lyberth aamma Maria Malene Kreutzmann, Nana Jørgensenilu. Tassa Polar Volleyball Nuuk aamma GSS unammigaangamik naligiittorujussuusaraluarput. Kisianni tassa Polar Volleyballiminngaanneersut, Polar Volleyball Nuumminngaanneersut arsartut arlallit uani unamminermi amigaatigisussaavaat, naligiinnut aamma pingaartilittut inissisimasaraluartut. Sungiusaasioqataasoq Maria Malene Kreutzmann ukioq manna volleyballeqataanngikkallarpoq. Siorna upernaakkut nappaassaammik kræftimut katersuiniarluni aallakaatitsisoqarnerani isiginnaartut ilaasa iluisimassagunarsimavoq, tassani peqataammat nappaassuaq kræftimik eqqorneqarsimagaluarluni qujanartumik qaangeereerluni maannakkut kisianni suli misissugaanneqarami. Maria Malene Kreutzmann arsaqataanngikkallarpoq, taavalu aamma arsartuini pingaarutilik Paninnguaq Larsen qitornartaaqqammerami, taamaattumik uani unamminermi peqataassanngikkallarpoq aamma, Karoline Rosing Larsen taanna niuminni ima maannakkut tassa ima ajaapiartuarami qangali niui anniaasaramigit, taamaattumik tassa ajaaraluartumik maannakkut suli ajaapiarpoq. Taavalu aamma hiivaanikuusaat qallunaartaasumut atii eqqaamalluanngikkiga aamma taanna taakkua tassa maqaasinneqartussaasapput. Una eqqaalaarsinnaavara Maria Malene aallartinnginnerani oqaloqatigillatsiarakku tassa qaangiisimavoq kisianni maannakkut aamma niuertartornissamut utartuvoq allamut siaruarsimanersoq maani uteqqissimanersoq taanna nappaatiginikuusaat kræfti upparnarsiniarlugu taanna niuertartortussaasoq. Kisianni tassa timersuut taanna nuannarisani aalluttuugamiuk sungiusaasuni ikiortaalluni maannakkut unammersuarnermi peqataavoq. Tassa iseqqaartinneqartut tassa tassaapput unamminermi isersimaqqaartussat taavalu GSS-ermiut isereermata PVN-iminngaanneersut maannakkut isersimaqqaartussat sassartinneqareerput. Tassa aallartilerat aamma oqarpunga, arnani tassa dommeriuqartussaavoq, tassa maannakkut natermiippoq politiivi taava pikaanni qulaani ima første dommeritut inissinnikuuvoq Nuka Papi. Tassa ukioq manna taanna siuariallassimagami assut aamma ima piumasaqarluarluni taamaattumik taamatut iluarineqarnera tassunga ersersinneqaannarpoq første dommeritut inissinneqarnera. Qujanartumik tassa unammisartuugallaanngitsunik maannakkut dommeriuqartaqattaarami. GSS siulliulluni aallartitsivoq, Paninnguaq Lynge aallartitsimmat. Una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq siumut takorlooruminaatsorujussuuvoq, tassa unammersuarnerit ingerlaneranni marloriarlutik imminnut unammereernikuupput. Unamminermi siullermi PVN 3-2-mik sætinik ajugaavoq. Taavalu ippassaq unammeqqikkamik GSS 3-0-imik ajugaalluni, taamaammat una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq assut nalileruminaappoq. Ima ippassaq siullermik unammimmata isiginnaannginnakkit, kisianni ippassaq isiginnaarakkit arlaatigut misilittaalaannguatsiarami PVN-i. Soorlu Maria Willumsen liberorivaa ippassaq. Liberonik ajortuvoq, aatsaat takuara liberotillugu, naluara sooq aamma arlaannik misilittaalaartoq, maannakkut liberorinngilaq. Tassa aamma arsallaqqasut ilagigamik taanna ippassaq una tupigisalaarluni. Kulunnguaq Jeremiassen arsamik aallartitseriarluni arsap ingerlaarnera sanguallalaarmat akunnattoortitsilluni GSS marlunnik pointinnatsillugu maannakkut tulleriiginnarnik marlunnik natermut tutsillugu arsamik aallartitsivoq. Taamaasilluni GSS maannakkut pingasunik pointeqarpoq. PVN-ip maannamut ataaseraaginnaqqasoq. Tassa aamma isiginnaartut malugissaginnarsavaat iligiit tamaqqissaamik assigiinnarsuarmik qalipaatilinnik kiateqanngillat. GSS-ermiut nummer 5-ertaat Hanne Siegstad tungujortumik qaamanerumaamik kiateqarpoq ilai qernertunik apulikkunillu qalipaatilinnik kiateqartut tassa liberomik taasarpaat. Tassa libero tassa taanna. Pisissinnaannginnanilu taanna tunuata tungaani arsamik tigooraasutupajaa. Tassa tigoraasuinnaasoq tassa ima aallartitsiartorsinnaanngilaq, taava saanukarluni assersuisinnaanngilaq aammalu smashersinnaanngilaq. Tassa imatut nakkartussanik tigoraasutut taasarpaat. Taavalu ima dommerinik oqaaseqarnittut tassa imminut paarlakaajaasinnaaput, kisianni aalajangersimasuat aliffissaat suaniinersoq. Taamatuttaaq PVN-ermiut ataatsimik aamma ilaminik allaanerulaartumik kiatilimmik arsartoqarput. Taanna nummer 2 kiateqarpoq. Ateqarluni Nuka Pivaat liberulluni. Ukiut inunngorfiit qiviaraanni GSS-ermiut ukioqqortunerumaarput, PVN-ermiut inuusukkaaginnarsuusut. Sulimi aamma GSS-ermiut inuusukkaarpassuupput, kisianni uku PVN-ermiut ukiukinnerumaarlutik. Taava GSS-ermiut ukioqqortunerulaarnerat immaqa imaat, qanoq taasarpaat, misigittagaqarneratigut immaqa taanna apeqqutaaleriataarsinnaavoq tamarmik pissangalissagaluarunik. Misigittagaqarnerinik taakkua immaqa tassunga apeqqutaaleriataarsinnaavoq, kisianni aamma ullormiit ullormut soorunami apeqqutaarpoq qanoq arsarluartigineq. Maria Willumsenimit illuanuugaa sakkortoorujussuanngitsoq, Kulunnguaq Jeremiassenip smasheraluarpaa, kisiannili arsaq animmat pointi PVN-ip pissarsiarivaa. Naligiipput 5-5. Arsaq Inaluk, namun Ivalu Frank Hansenip PVN-iminngaanneersup assersualaavikkamiuk GSS-ip arsarfiata nalaani natermut tummat. Aana arfinisinnaanera takuarput. Anja Davidsen eqqorsinnarlugu arsaq natermut tummat PVN pointimik pissarsivoq. Paninnguaq Lyngep PVN-ermiut pakasarpai, taamaalillutillu unammisut naligeeqqilerput. Sameqqalaarsinnaavoq Paninnguaq Lynge aamma ukiuni kingullerni aamma takussaavallaarnikuunngilaq, tassa Danmarkimiinnikuugami atorninni peqquteqartumik. Asseraluarpaat kisianni attorneqarluni animmat taamaalilluni PVN pointinnappoq. Tassa PVN-ermiut smasherillaqqittumaarlugit immikkut maluginiagassat tassaanerussannguatsiarput. Nadia Willumsen taanna smasheriallaqqissuuvoq, aamma Ivalu Frank Hansen angissutsinik atorluarlugu aamma smasherillaqqittarpoq. Tassa taakku Mariakkut Ivalut inissimaffii tassa aamma assigiikkaluarput, tassa Maria killingani avataatigut killingatigut smashiisarpoq, taavalu Ivalu qeqqani centerimik taasagaanik. Karina Maj Brandtip piffiatungaammagami iluatsinngikkaa. GSS ikarsarfiannitsinermut tummat GVN maannakkut pointinik pissarsivoq. Tassa maannamut arsaq 15-eriarluni aallarteriarneqareerpoq. Tamatigut ajunngitsumik arsap aallartinnera tamarmik naammassisarpaat, taanna aamma pingaarutilerujussuuvoq. Qallunaatut oqartarnerarput presserisutut inissinnissamut, qanoq pitsaatigisumik arsap aallartinnera apeqqutaasarmat. GVN-ilu maannakkut pointinik marlunnik siuarpoq. Maria Willumsen arsamik aallartitseqqippoq. Tassa arsaq nakkarnera tamaasa tassa pointeqartarami maannakkut ukiorpaalunngorpoq tassa taamaalinnikuunera, tassa taamaalilluni pointit ingerlaartuartarput. Aallartitsinnerlukkaanni tassa aamma tassani pointinik naleqartarami. Aamma illuatungaani arsap aallartereernerata kingorna arsamik tiguseqqaartup inissilluarlugu qummorisartumut qallunaatut hæverimik taasagaanni qanoq tunniusseriarluartiginera taakku aamma apeqqutaalluinnarumaarput unamminerup ingerlanerani. Taamaappoq. Arsaq anivoq GVN-ilu pointinik pissarseqqilluni maannakkut pointinik sisamanik siuarsimalerpoq. Naligiimmersuleraluarlutik GVN siuariartulermat GSS-ermiut timeout piumasarivaat. Minut affaa tassani oqaloqatiginissaminnik piffissaqarput. Taavalu GVN ingerlalluarnerani tassani unitsitseriarnissaq taamatut aamma timeoutimik atorniartarpaat. Aajukua GVN-ermiut oqaloqatigiipput maanna minutsit kingulliit arsaq aallartereernerit kingulliit ajunngitsumik ingerlattaqattaaramikkit taamatut ingerlaannarnissartik oqaluuserisagaat ilimanarluinnarpoq. GSS-illi arsap aallartereerneqartup siullermik tigusarnera iluarseriaamisariaqassavaat. Uku smasserillaqqittortatik Kulunnguaq Jeremiassen Karina Mankikkut aammalu Nuka Geislerikkut smasseriallaqqissut sakkortuumik illuatungeriarnissaanut periarfissiulluassagunikkit taakku inissilluartariaqassagamikkit. Tamatumuuna allaanerulaartumik pigamik GVN akunnattoortippaat. Sakkortuallaanngitsumik inissillugu. Paninnguaq Lynge hæveriugami qummorisartuugami taamaalilluni arsamik tigusisumik tulliujuaannangajalluni. Tamatumuuna Nuka Geislerip qummorisuuneq qummorisuullatsiarmat Nuka Geisler taamaalillutik GVN-ermiut akunnattoortinneqarput, uanilu aamma assiilluarput, taamaalillutillu pointinik sisamanik siuarsimaqqulaarlutik. Tassani takusinnaavarput GVN aallartilluarpoq ingammik assiinermut, assiisaqattaarput GSS patisseriarnissaanut torrallaaqattaarput. Aamma tassa sakkortunngikkaluamik inisseriaramiuk Kulunnguup GVN-ermiut pakasarlugit kukkutippai. Tassa aamma pisseriannginnermi illuatungaani natermi sumi nikorfeqqannersut takoqqaalaartarnissaat tamakku misilittagaqarluartut assut sungiussimasarpaat. Tassa uani unamminermi aamma kivitsaariartuarput Paninnguaq aamma ilani akeqqanik pakasarlugit ilaminut kivinnagu illuatungaani inisseriartarpaa. Aamma unamminerup ingerlanerani takusussaasoqarpoq. Assut qummoorilluaqattaarpoq Paninnguaq Lynge. Aajuna ilani. Soorlu taamaalivara aajuna. Tassa ilaminut tunniunneq illuatungaanut. Uuma arsap aallartinneqarneraninngaanniit inuppassuit aqqusaareerlugit Narsaq aatsaat natermut tuppoq. Taamaalilluni PVN 13-inik pointinnattoq. GSS qulingiluaqqasoq. Uuma arsap aallartinneranit sivitsulillartorlu arsaq natermut tunumut pointinnattoqarpoq. Maannalu PV-minngaanniit Bettina Nikodemussen arsamik aallartitsereersoq. Unammineq ingerlaqqippoq. GSS-ermiut tamatumuuna assiilluarput. Kununnguup assersimannguatsiaramiuk takanna nuannaartupilussuuvoq. Nitsimut tuttoq. Ja, Nitsimut tukkami. Akeraatalu tassa illuatungaaninnga attorneqanngimmat patissisumik tassunga uteqqimmat imaluunniit animmat tassa taava illuatungaani pigami. Imaluunniit tassani ima PVN-ip qummoornerlunneranut GSS tungaanut ingerlammik imaluunniit taamaalillugu ingerlaannaq natermut tutsippaa patillugu. PVN-iminngaanneersoq Katrine Lyberth arsamik illuatungaanerunermini iluatsitsivoq, assersuisut eqqusungarsinnarlugit natermut arsaq tummat PVN pointinik pissarseqqippoq. Tamatumuuna pointinik pingasunik siuarsimalerlutik. Aallartikkamillu GSS patissiaagami illuatungaanut PVN-ermiut tassa isaasiorlugu eqquinajuttarami taamaalillutik tassa PVN torrallallugu qummooqqullugu nammissaasissinnisamik piareertarput. Unamminerup aallartinneraninngaanniit ajunngivissumik Paninnguaq Lynge qummoorusaqattaarluni tamatumuuna aatsaannguaq qummoorikkani iluatsinngitsooramiuk. Uani unamminermi arsamik aallartitsereernerup siuatsiugassaa pillartorlu aatsaat arsaq anisillugu arsamik aallartitsisoqarpoq. Saavernerit arsamik aallartitsinerit tamarmik iluatsittaqattaareersut. Maria Willumsen. Arsamik illuatungaaneruimmat assersuisut assaat eqqusungarsinnarlugit arsaq anisimammat PVN pointinnatsinneqarpoq. Tassa sinaaniippoq aajuku aamma imaat erfalisuarallit taakku aamma malinnaalluarupput nappaasarput arlaannik susoqartoq nammineq takuaangamik. Uku unammisut arsaat arlaat qasukkaallaanissapput arlaat siuaannariaallutik piareersimaannaaviuk una unammineq ingerlanniartariaqassuaat piareersimanngitsuugallannerit pointinnaffigineqarnermik kinguneqaannariaagamik. Karina Mankip illuatungaanuukkani iluatsippaa. Uani takuara aatsaannguaq tassa linjami dommerip aninaavarpaa kisianni første dommerip isigisilluarnerusimagami isertutut nalilerpaa. Illuatungaanersualaavissorpaat PVN-iminngaanneersut. GSS qanillatuleraluartorlu maannakkut pointinik pingasunik siuarsimaqqilerlutik 17-neraarput. Maannakkullu Marianne Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Karina Manke illuaneruvoq. Maria Willumsen smassiillualaavikkaluarpoq. Iluatsinngilaq illuatungaanerulaaraluarlugu Marianne. Taamaalilluni GSS saavassanngorpoq. Pissangalersoortoqartassappat tupinnanngilaq uku naligeeqalutik unammineq Nammi uani sættimi siullermi ingerlaaramik. Kisiannili arsamik imaana pisoqarsimasoq. Ja, aatsaannguaq. Tassa an dommerip uninngaqqugaluarami imaat, arsaatuisa ilaata PVNR-miut skuuni qilermagit taamaattumik omsagortippaat, ataalloortippaat. Sakkortuallaanngitsumik illuatungaanik inissilluavillugu Karinap. Tassalu maanna team timeout. PVNR-miut piumasarivaat GSS qanissingaluttuinnarmat pointit sisamat angullugit. PVN siuaqqasaraluarluni maannakkut pointimik ataasiinnarmik siuarsimalerlutik. Arlaannik iliuuseqartariaqalerlutik misigigami Pavia Lyberth PVN-ip sungiusaasua timeoutimik piumasaqarpoq. Tassa sætti ataaseq ingerlanerani taamatut timeoutimik holdi ataaseq marloriarluni piumasaqarsinnaavoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Centerimut, Paninnguppip centerimut tunniunnaarpoq kinalaaramiuk Nukap. Netsit arlaata attorpai. Aap. GSS-ermiut arlaata netsit attormagit. Paninnguup Nukallu marluullutik pilerngukkamik arsaq. Aajuna. Aana. Imminut oqaloqatiginissaq pisariaqartorujussuuvoq, taamaalilluni Paninnguup Nukallu oqaloqatiginerput iluamik pinngeriaramik arsaq matermik nakkaannarpoq. Karina Meinkip ajunngivissumik illuatungaanoormagu GSS pointinik pissarseqqippoq. Taamaammat pointit kiassutaasut marlunngoqqipput. Nuka Carlsen. Pointinik kiassut ataasiinnanngorpoq. Katrin patinnagu eqqissilluni illuatungaanooriaraluaraa inaluunguatsiarpoq angumeralugu illuatungaanut utertikkamiuk. Kulunnguaq Jeremiassenip ajunngivissumik massaramiuk unammisut naligiitsilerpai. GSS-iminngaanniillu Nuka Geisler maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Arsaq animmat PVN pointinik pissarsivoq. Maannakkullu arsamik aallartitsissanngorpoq Ivalu Frank Hansen. Arsaq PVN-ip assersuisuinit attorneqarsimammat anillunilu GSS pointimik pissarsitinneqarpoq. Aajuna takusinnaavarput tassa. Netsi qaavatigut ingerlariarluni iluatsittoq. Paninnguaq Lynge arsamik aallartitsilluniippoq, taamaalillugu GSS unamminermi uani sætimi siullermi siuaqqanngisavissimallugu. Aatsaat siuarpoq. Siuarpoq. Pointit sisamat angullugit PVN siuaqqaseqattaareerluni. Maannakkut GSS-ip arsarluinnaq ikilluanerusoq Anja Davidsen smasherivoq. Maria Willumsen aamma illuaneruluni. Anjap. Nukap torrallallu qummoorpaa Katrine. Paninnguup. Immaqa tunuanninniittoq, immaqa tunuanninniinerus, immaqa iluamik tigulluarnerusinnaagaluaraa. Paninnguup tigoriaraluarlugu iluatsinngilaa. Aamma sukkasuumik arsaq illuaneriaqattaartillugu sekundiunngitsulluunniit iluani aalajangipallannissaq pisariaqartarmat taamaattumik paatsooqatigiittaartoqartassappat tupinnanngilaq. Tassa unamminermi aamma pissanganaq taanna. Qanorluunniit arsallaqqittigaanni pissangasaraanni aamma. Apeqqutaataartarami soorlu aamma Paninnguup tassa aappassaat tassa taamaalillugu tigunerlullugu. Taamaalilluni PVN pointimik ataatsimik siuarsimaqqalerpoq. Aajuna kivitsartumik GSS paarlaapput, Pernille Olsen iserpoq, Paninnguaq Lynge anillappoq. Tassa aamma Pernille aamma ukiorpassuarni tassa nunanut allanut unammisartuulluni aamma misilittagaqarluartuuvoq. Paninnguaq aatsaat kukkuseqattaarnini nassuerutigalugillusooq ileqimisaartulaarluni anivoq. PVN pointinik marlunnik siuarsimaqqalerpoq, tamatumuuna 23-aarluni. Pointit marluinnaat amigaatigilerpaat sætimi ajugaanissaminut, sætimi siullermi ajugaasinnaalissaminnut. Sulilu GSS anguteqqissinnaavoq. Qaarsimassaarlugu Uiloq Heilmann. Assorneqaraluarpoq kisianni assernera iluatsinnagu. Tunissualaavikkamiuk aajuna arfineq-marlunut takussavarput. Anginini atorluarlugu. Katrinap assoraluarpaa kisianni illuatungaarnukartinnagu. Unammisut nalingeqqilerput tamarmik 23-aarlutik. PVN pointinik marlunnik siuarsimaleraluartoq. GSS anguteqqippoq. Time out aappassaa. PVN-ip piumasarimaa. Tassa ullumikkut malunnarpoq finalerfiusoq, taamatut soorlumi isiginnaariat maannakkut ulluni siuliininngaanniit tassa amerlanerupput maannakkut imatut ulikkaaqqanngikkaluarpoq. Aamma uku finalertut tamarmik arsarluaqigamik takutitsilluaqaat. GSS arsamik aallartissanngorpoq, Kulunnguaq Jeremiassen piareerpoq. Tassa paasinarsiussaaq uippakajaagunnerunersoq uani sætsimi siullermi, sætsi siulliit naalernerani. Marloriarluni arsaq attorunaraluarpaa. PVN pointimik pissarsilluni. Taanna arsaq marloriarlugu attorneqarpat tassa inatsimmi aamma nutaani, Imaakkami arsaq siulleq tigoriarnerani timi periuseq ataasiinnaappat inuk ataaseq marloriarlugu attorsinnaavaa. Ila, periarneq ataasiinnaappat. Aap. Taamaattumik taanna pointimik arsaangaassitaasussaanngilaq. Joo. PVN arsamik aallartitseriartussanngorpoq tassalu pointimik pissarseqqissagunik uani sættimi ajugaanissaminnut periarfissaqarlutik. Takanna arsamik aallartitseriartussaq Katrine Lyberth piareerpoq. Tassa uani unillatsiarnerani pissutaavoq aamma uku arnat iverutaat dommerit malugisimagamik taakkununnga iverutinik attoqattaamaallugu peqquneqaqqaarput. Tassa PVN uani arsaq pissarsiaraa taamaattoq fortsat. Ajugaavaat 25-23. Tassa sættimi siullermi PVN siuarsimaannaavippoq sivikitsuaqqamik GSS-ip siuatsiarnera eqqaassanngikkaanni. Tassa eqqaanera tassa GSS patissigaangat illuatungaanerugaangat PVN-ermiut tassa torrallallugu qummut utertittaramikku taamaalilluni nammineq periarfissaminnut smashinissaminnut periarfissagissaanerulertut. Tassa ukua liberosut tunuaniittullu PVN-ip arsamik tigoraalluarnerat taakkua malunnaataaqigamik. Tassa maannakkut minut pingasut uninngajallassapput. Minut marluk affaq qaangiuppat dommeri sikkassooq, taamaappoq minut pingasut qaangiunnerani tassa sætti tullia aallartereersimassooq. Tassa eqqaatsiarpat dommereqarnikkut volleyballtertartut kattuffianni siuarsaaneq maannakkut ingerlanneqartoq ukiut arlalissuit dommerit taakkuinnaasuusinnarlusi maannakkut ilallattaalerput uanilu ukioq manna pissartanngorniutivinnermi arnat finalernerani arnaannarnik dommerilerlutik. Finalemiuaat qanoq dommereqarneq illoqarfinni arlariinni qanoq ingerlanniarneqarpa? Tassa qujanartumik taakkua pikkorissaanerit KVK tassa Kalaallit Nunaat Volleyballtertartut Kattuffiata, ukiut 2012-imi Maniitsumiimmata aamma taanna ingerlanneqarpoq. Taamani aamma arlaqarpugut pikkorissaqataasut aamma ukioq mannalu aamma 20 sinneqarput 30-ngajaannguatsiarput taakkua pikkorissartut. Taakkuallu amerlanerit annerusumik minnerusumilluunniit tassa unammersuarnerni uani dommerisaqattaarput, kisianni ajoraluartumik holdi amerlavallaannginnami tassa arnat pingasuinnaapput, imaappoq tassa unammisaqattaarneri ikittuararsuupput. Taanna uggornaraluarpoq taakkununnga dommerinut nutaanut. Kisianni tassa arlaqarmata uagut ukiorpaaluit dommerisarnikut, ukua nutaarnerusut tassa ilinniartippagut, uangalu nammineerlunga oqarsinnaavunga uani unammersuarnermi aatsaat taama eqqissimaartigivunga. Taava oqarluaraanni ataasiaannarlunga dommerivunga. Taavalu makkua dommerit nutaat ilinniartippagut qanoq unammineq aallartinnginneraninngaanniit qanoq ingerlanneqartarnersoq naammassinissaata tungaanut. Aamma Danmarkiminngaanniit maanga tikittoqarnikuuvoq. Tassa. Dommerit ilitsersuiartortoq. Ja, Hans Ole Hassan, tassa maanga 2012-imi Maniitsumi pikkorissaratta aamma taanna tikisinneqarnikoq tassa maanga uteqqippoq. Qujanartumillu tassa aamma pikkorissaruttunik nalunaartoqarnikuulluni takkuttoqartuarnikuulluni. Neriussuuvoq ukiuni tulleruttuni aamma taakkua pikkorissarnikut taamatut uteqqittarumaartut. Kikkut sumi natermi inissisimanersut takuneqaqqaartussaammat dommerit tamanna misissoreermassuk sætsit aappaata aallartinnissaanut maanna piareerput. Tassa taamatut imaat aana dommerimik taasakkatta taakku inissinniarnerit misissoqqaaraangamik aatsaat taava liberosut aatsaat isersinnaasarput. Maannakkullu tassa PVN-iminngaanniit Tina Nikodemussen Arsamik aallartitsivoq. Sættit aappaat aallartippoq. Sættimi siullermi PV-N ajugaavoq. Kulunnguaq Jeremiassen smashiillualaavippoq natermut toqqaannartutsillugu. Smashiinerpassuugaluarput sættimi siullermi, tamatigunnagalli tassa arsartut ilaanni akorneqartarlutik. Akuttusorujussuupput natermut toqqaannavik tutsillugu smasherisarnerit. Istiinup taanna tunuaninngaanniit tassa smasherpaanitsit aqqusaariarlugit taamaattumik GSS-ermiut tigusiniarnerat tassani ajornakusoornerulersullugu. Katrine Lyberth arsamik aallartitsereersoq. Anja Davidsen smashiillualaavikkaluarpoq. Aammali aamma PV-N smasherinerpassuarnik sættimi siullermi assut akorsilluaqattaarput. Uanili illuaneriliakkani Katrine Lyberthip iluatsinngitsooriaraa. Tassa pissanganassaaq PV-N uani sætip aappaani taamatut første sættimitut tigooraalluarnut ingerlatiinnassaneraat. GSS-ip smasheriagaq una asserluarlugu maanna pointinik marlunnik siuarpoq. Sættimi siullermi. Suu. Sættimi siullermi GSS kinguaqqaannavinnikuulluni ataasiarluni siuaqqatsiarneq eqqaasanngikkaanni maannakkut pointinik marlunnik siuarsimalerpoq. Tassa ajugaanniutivinnermi sætsit tallimaat anguneqarsinnaavoq, sætsilli pingasut tullerisiinnarlugit ajugaasut pissartanngortussaallutik. Imaluunniit sætsit siulliit pingasut tullerisiinnarlugit arlaat ajugaassaguni pissartanngortussaalluni. Uani amerlanerpaamik sætsit tallimat ingerlanneqassapput. Kulunnguaq Jeremiassenip aallarteriakkani ungasianinngaanniit sakkukinaaramiuk. Uani finalemi aatsaat aallarteriarnerliornerup aappaat pivoq. Sættimi siullermi arsaq anisillugu aamma arsamik aallartitseriaaseqarnikuugami. Dommeri sillarpoq. Sisamariaramikkit. Aap. Tassa arsaq illuanoorneqaraangat iligiit akunnerminni pingasoriarlutik attorsinnaavaat, pingajussaannik pinngitsooratik illuatungaaneertussaallugu. Uiloq Heilmannip arsaq aallarteriakkani sakkortunaarlugu anisimmagu PVN pointinik pissarsivoq. Una ilaaneeriarluni sisamariarlugu attorneqarsinnaavoq, imaappoq illuatungaanngaanniit smashilerpat assersuisut attutallassinnaavaat, taamaalilluni kisianni illuatungaanerpaat attutallanneqaraluartoq, taava kisianni ukua illuatungaanut pingasoriarlutik imaattorsinnaakka, imaappoq isaasiarlugu sisamariarlugu attorsinnaavaat. Anja Davidsen arsamik aallartitsivoq. Malia Willumsen smashiillualaarpoq. Asserneqaraluarpoq kisianni illuatungaanukannginnami. Ippassarmi sungiusaasuata toqqoqqatilaarsimagunarpaa immaqa liberotillugu. Tassa ippassaq uanga tupigilaagara. Titarneq. Ja, Titarneq. Qaangerlugu aallartitsivoq. Tungujortoq tikkuarpaa taannaasoorujuuvoq, kisianni aapaluttumik una langbanemi taasarparput, tassa aapaluttumik titarneqarami. Aap. Tungujortoq marsorsimannguatsiarami sikkerneqarami tungujortoq tikkuaraluarpaa. Jep. Nitsinut arsaq tullatsiaraangat akunnattoortitsilaavittaramik. Tassa ilaaneeriarlugu taamaalillutik torrallattaaramikkit nitsinut tutsilaalaariarlugu illuatungaanut aajuna torrallavillugu. Aamma taamaalillugu pointinnassagivaat. Imalu. Maaliat tunuatungaangaanniit tassa 3 meterimik taasakkatsinninngaanniit patilluajukkaluarpaa kisianni anisillugu. Taamaalilluni 58